dɔ̱ŋ tekɛ i̱ yɛ kɛ kuec. Ɛ Riɛk Macar kɛ mi tëë thi̱n ɔni te ŋu lɔ ŋu ji̱ jɛn kɔrɔ ni nothing. Ji̱ jɛn ciaŋ ji̱ kɛn jiath dhɔc kɛn lia̱a̱. Bi yɛn a ben kuth kɛ jiɛl Riɛk Macar mi yiël Riɛk Macar dɔw dɔw to daŋ ni jɛn ni jɛn ni jiɛl cia kɔn. Jiɛl cia kɔn ɛ Riɛk Macar. Ɛ cia puɔc. Cia wä lat yɛn ŋa̱t ɛ jɔk. Bä jiɛl ku ŋɔt yɛn ka Riɛk Macar ŋa̱ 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 jiɛl. Cia wä lat yɛn ŋa̱t jɔk. Ti yɛn dee nya ɣöö nya ti yɛn dee nya ɣöö Riɛk Macar piny kä Juba jam ni kuɔn. Ɛŋu ŋäc yɛn thi̱n ɔni? A yɛl kum puɔ̱c. Riɛk Macar tɔ dee compare kɛnɛ ci kɛl. Waŋ kɛl, waŋ kɛl, blind ass nigga, waŋ kɛl, waŋ kɛl. Thilɛ waŋ, thilɛ waŋ tɛ dee nɛn kɛ jɛ. Bä jɛ loŋ a dhɔl. Ram wä, ram wä, ram wä di, ram wä tɛ ŋɔm kɛ Riɛk Macar bä jɛl muɔr ŋɔm nyɔŋ ni, trust me. Riɛk Macar nyiŋ kɛ lo̱k. Mɛ li guan kɔ, li guan kɔ, li guan kɔ kɔrɛ. Ɛ ci yɛl kun puɔ̱c, li guan kɔ kɔrɛ kɛ 35 years. Ɛ yɛl kun puɔ̱c. Bi yɛn a ben ɛ kuoth kɛ Riɛk Macar in nunu. Ma liŋ i̱ tet. Riɛk Macar mi ka cam ni guɛth. Ɛ kuäär ani, ɛ kuäär ani mi ci guɛth ma cam. Guɛth, guɛth, guɛth ra wä tɔrɔ, tɔrɔ tam yɛn ɛ. I agree, I agree with you, Nyandia, I agree with you. Ciɛ mari. Wun a yɛn a ben ɛ kui̱ Riɛk Macar, bi yɛn a ben ɛ kuoth kɛ kui̱ Riɛk Macar yɛl kun puɔ̱c in nunu. Guɛth kɔ ci ɛ guru. Kɔn kɛ ni cam kɛ kui̱ Riɛk Macar. Gua̱n kɔ ji̱ li̱w kɛ kui̱ Riɛk Macar thil ran gua̱n thil ran kɛ kui̱ Riɛk Macar jiɛl kɔth ca Riɛk Macar ŋu ca naŋ ŋu ca lɔŋ ni jɛ nuɔ̱ri. Cam yɛn cam Riɛk Macar 24/7. Riɛk Macar jɛn jiö ji̱ wër kɔn rɛ jɛn. Kiɛ ji̱n ji̱ rɔ. Riɛk Macar gua̱ babara gua̱r gua̱r kɛ Riɛk kɛ thil naŋ jɛ kɔn Riɛk Macar. Ci da̱a̱ mi yuɔ 27. Bi yɛn a ben kɛ Riɛk Macar mi kui̱ ŋa̱. Ɛn gaat kɛ gaat gaat kɛ cikɛ li̱w. Kulɛ li̱w ni gaat ni nɛɛni. Ji̱n ca thɔ ji̱n puɔ̱ny, ji̱n puɔ̱ny, ji̱n puɔ̱ny, ji̱n puɔ̱ny. Ji̱n ci li̱w kɔ Riɛk Macar ŋu cɛ come on. What did he give you? Ŋu ɛ come on. No, no, mɛ tɛɛr ca tɛɛr ni ɣöö Riɛk Macar, tɛɛr ni ɣöö Nuäär. Ni ɣöö Riɛk Macar, mi ca bi kɔc la leader. Mi ca bi kɔc la leader. Riɛk Macar. Nuäär tɛɛr yɛ kui̱ Riɛk Macar, be honest with you. Nuäär tɛɛr yɛ kui̱ Riɛk Macar. Tɛɛr yɛ kɔn in tɛɛr Riɛk Macar ti kɔrɛ. Be honest. A ciɛ raan tɛk a party dɛ ŋän raan Riɛk Macar. Ci Riɛk Macar. Aiwa. Nyandiɛw, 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 kɛdɛ, Nyandiɛw. Stop that, stop that. Kɛdɛ kɛn ɔ politics ni kɔn kɔn tɔ. Wala na, wala ti di ji̱ kɔn ŋɔn kɛ kui̱ Riɛk Macar ni all the time la kɛn na, la kɛn na kɔ kui̱ Riɛk Macar bä yil kɛn ŋa̱th walɛ. Until I come. Ji̱n, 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 yɔŋ ji̱n. Bi ɣä cɔl ji̱n bä yil ŋɔk. Ji̱n yɛn ɛ nä run a nä run a ji̱n. Ɛ Riɛk Macar mi la ŋän a lo̱k ba kuoth ma ŋän kɛn kuoth ni thil ba kɛ kɛ ci ɣöö Riɛk Macar ni lo̱k kɛ jɛ. Kɛ pal kɛ jiök kɛ ji̱ ma dan ɛ waŋ kɛl thil mi ŋäc cɛ he doesn't know anything. Ɛ la yɛn a cɔl PhD, PhD ŋɔth. PhD ŋɔth mi kui̱ ŋɔak. Nyan diɛw ji̱n ila ji̱n. Bɛ ŋɔth jɛlɛ. Bɛ kɛ ɛ Riɛk Macar gurɛ bi cop kɛ Mɛrkɛ mɛn ni nuɔ̱n yɛ. Come through. Ci kam jɛlä. Bi la kam Riɛk Macar bia cam jɛlä. Mi cam yɛn kɛ mɛni jɛl guäl nɔni kɛ bɛ cam mɛni jɛlä. Riɛk Macar te de jɛn. Jok. Cɛ yɛl kun lo̱k ɛ walɛ. Trust me. Ɛ Riɛk Macar ma yɛl ŋɔ bɛ ci Riɛk Macar te de. Bɛ yɛl ɛ kuɛth jɛ yɛl ɛ mɛni yɛl man dɔn ŋu bi lɛl ɔni. You think I got time for that shit? Ji̱n, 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 ji̱n. Ku ja wi̱i̱ Riɛk Macar. Cu Riɛk Macar kuth ni te de ya juk. Yɛrɛ kä cal bur buɔl, kä cal bur buɔl ca mi ca gɔr bia Riɛk Macar ba kuth cal bur buɔl ca Riɛk kuth nyɔk. Cal bur buɔl ca Riɛk kuth kɛ kui̱ Riɛk Macar. Ɛ jɛn bi kɔn gɔl wani. Ɛ yɛn bul buran thilɛ nɛɛkɛ. Ɛ bul buran ti dee duth liɛl. You think bul buran don't have people? Ŋɛn ɛ ran, ŋɛn ɛ ran bul buran. I'm number one supporter. Ah, okay. Kɔ kuɛ liɛl wun naŋ yɛn ɛ bul. A yɛl wun jɛl guru mɛn Riɛk Macar. Kua yɛl wun naŋ yɛn guru na jɛl kɔth ɛ rom kɛ Juba ni dɔŋ kɛ yɛ jaŋ kä thɛ ji̱n. Ɛŋu lɛl ɔni. Ma ŋu kɔ ya yɛl rom jaŋ tɛ kä Mɛrkɛ bi gɔmɛ ni kä Minnesota, luɔ̱ŋ nyiŋ kɛ kä ruadɛ. Ɛn gurun ni cam ni cɛk ji̱ cɛk ja̱a̱n ni jɛn ni bia liŋ wulɛ kɛ jɛ. Carɛ thuk ni nyɔk, carɛ thuk ni, carɛ thuk ni nyɔk lar nyɔk kɛ bul buram cia gurun na gurun Macar ba kuth Riɛk Macar cin a kuth ni wän. Bɛrɛ walɛ cɔku Riɛk Macar cɔku tiɛ jiɛl carɛ kɛ lɔc. Bia jiɛl kun jɛn a yɛ cia bi thuk ba kuth ni bi jiɛl bi ci jiɛl nyɔk ni. Mini liaadɛ ya ma cä cä duth thi̱n. Yɛn kɔ yɛn nɛ ti kui̱ Riɛk Macar ku yɛn support yɛl kun yɛn diɛn. Mi banɛ wä thi̱n, banɛ wä thi̱n. Ca rɔ ni ji̱ bia yɛn a kɔ bɛ kui̱ Riɛk Macar mi thil mi käm yɛn ni wä dap thɛ cɛ käm yɛ. Wä yɛ. Yɛn jɔ ji̱n wä jal a nyieth jɛ. Ku Riɛk Macar bä rɔ kueth. Bä nyieth, bä nyieth kä cu kueth wan ci nyɔk kueth nya, ni wal kueth, kueth col. Ji̱n kɛ kɔn mi ni wal, bul buran cu nyɔk kueth nyɔk. Muɛ kueth bi la i̱ thok. Bul buran. Mi ji̱n kuath thok Nuäär. Mi ji̱n kuath thok Nuäär, thok Nuäär ba ŋa̱c in that day. Kuoth ni Riek Machar bi mi te thi̱n jek. Bɛ ŋu jek. Bɛ jɛl jek. Bɛ jɛl kɛnɛ liak a jek. Kɔ jɛl jek kɔr, jɛl jek kɔr Riek Machar, jɛl kɛnɛ liak jɛn jek kɔr Riek Machar. Jɛl kɛnɛ liak kɛnɛ jam kɔr kɛnɛ liak gam kɛnɛ liak gam kɔr. Ɛ kɛn jek kɔr Riek Machar. Nothing. Cɛ na ŋɔ̱ŋ kɛ di̱t yɛl mi yɛl jiɛc mi di̱t yɛl mi yɛl jiɛc dee yɛl kɛl anɛn kɛ waŋ kɛl cɛ na ŋɔ̱ŋ kɛ ŋɔ̱ŋ kɛ jɛ. Luakä jɛ wee leni cäk ji̱ ram ɔ luɔkɛ. Ɛn Nuɛrɛ mɛ ci na mɛ Nuɛrɛ mɛ ci na cuɔ̱ŋ kɔrɛ nɛ Riek Machar ŋu cɛ lɛl ɔni. Cɛ kɛn ɔ lani ɛ cäk. Kɛn ɔ lani ɛ cäk jɛ ɛ päl. Be honest. Lat ɔ rɔ thok jɛ Nuɛri. Jɛn wä jam kɛ dhil Riek Machar jɛn. Riek Machar jɛn a kɛ yɛ kuan kɛ yɛ mɛ ni yɛ mɛ di ca kuɛth ŋu bi lɛl ɔni ŋu bi lɛl ɔni bi ŋa ben ŋa America ben jɛ wä ŋɔth jɛn nyɛ diɛw. Ai. Nɔ, nɔ, nɔ. Aiwa. Jɛn bä mɔŋ ji̱ päl kä ni ciaŋ muɔc kɛ ji̱ kɛ moc ji̱ raan. Ci kɔn te piny, dee bä ci wä ci kɔn te piny. Riek Machar yɛlɛ mɛ ni yɛlɛ mɛ di̱i̱t. Cia ma ŋɔŋ kɔ cia bi kɔ kɛ kui̱ Riek Machar cia poc. Ci na nyɛ lɔŋ kui̱ Riek Machar. Riek Machar mi nɛŋ nak kɛ tet. Ŋän ti ma ŋɔ a kɔc ca kɛc. Lɛ riɛn di ŋätä. No, liɛŋ ci ya. Yeah, no, du Riek Machar kɛ nyama. No, I don't have time for that. Mi la na bini wun ca lun mi Riek Machar kuth kɛ jɛ. Ko thil na time kɛ jɛ, but mi wala yɛ take a time. Ram mi wä dee ti kɛ ram mi go̱r ɔ nɛn tɔ bɛ ŋä lo̱k kɛ dik ɔ nɔ ma ca jiɛl muɔr, jiɛl muɔr kɛ wä, don't follow me, don't do nothing. Cu nyɛ ŋä cukɛ nhɔk. I don't have time for that shit. Wut mi näk na dee kulɛ nhɔk la nuŋ kä jiɛl a yɛn nɛn wä bɛ ram mi näk ci jɛ ram mi lo̱k jɛ ram bi kulɛ wä, bi kulɛ lan yɛ cä bi yɔ. Bullshit. Ram mi lo̱k yɛ ba kuɔth in a ko̱r, a bi kuɔth in a ko̱r. Ey, ci nɛ duth thin wa kɔn ŋän kɔn gaari Riek Machar nɛ duth thin. Riek Machar kan kuoth, cɛn a kuoth in wun, but today, it's the beginning. Ram mɔ dikɛ Riek. You just talk, talk, you don't know him. Aŋa mi aŋa, jɛ Riek ni kuec kɛ mɔ kɛ ŋa. Mä ŋäth jɛ la kuth la pali jɛ la kuth. Mä pali jɛ la kuth ji̱n. Not all of us. Okay. Di̱t yɛl a dam dee pal a kuth ni la jiɔn an te nhial bɛ dam yɔk kä nhial bɛ guic kɛ TV. Bɛ kulɛ bä nuɛni nhial yɛ dam. Ɛ kuth ŋuk kɛ nɔmɔni. Mi la na ben a gaŋ, la na ben a kaŋ kɛ TV. Ciɛ ɣän Nuääri jɛ kɛ dɔ̱r. La kɛn ŋänh baŋ, baŋ, baŋ. Niɛŋ ni diɔk rɛy thɔɔk, niɛŋ ni diɔk tɛmɛ ni ɣɛr, niɛŋ ni diɔk rɛy thɔɔk, ca nɛn tɛmɛ ni. Riek Machar bi ŋuɛni tiɛk de wi̱i̱ muɔ̱n den ɣöö wee li̱w kɛ Riek Machar mi wee, no, ŋa̱r kɛ Salva Kiir mi wee li̱w. A jɛn dak South Sudan nan completely. Ca diɛl wec ni gua, ca diɛl wec ni gua, ca wä Salva Kiir mi wee li̱w. De South Sudan cɛ thuɔ̱k kalas, thil mi cɔal i̱ South Sudan. Bi ŋuɛni tiɛk de, bi ŋuɛni Salva Kiir kɛ ɣöö bɛ tëk. That's how I said. That's how I see it. That's how I see it. It's better than ɣän ɛn tɔ̱ Riek Machar, I mean, it's better than ɣän ɛn tɔ̱ Salva Kiir bɛ te wi̱i̱ muɔ̱n. Even though Salva Kiir lo̱k jɛ, but it's better bɛ te wi̱i̱ muɔ̱n. Kɔ mi ɣän i̱ wut ɛ dan. Wa, South Sudan, thil mi cɔal South Sudan kɔ. We don't have that. Ciɛ wee dan. La bɛy kä dit, ɛn te aŋa mɛ kueth ɛn dhol mɔ. Aŋa mɛ kueth ɛ Kuoth liɛlu. Aŋa kueth ɔni ŋa dee. Yɛni, ka ŋa̱c ram a kueth na ŋa bɛ dhɔp ti kɛ kueth mi gɔr ram a kueth ŋa̱c. Jawä ɛn Kuoth liɛl. Ɛ Kuoth liɛl muɔ kiɛ Kuoth liɛlu. Ŋa̱n ka la yɛn, ŋa̱n ka la yɛ tɛmɛ ni yɛn, yɛn Nuɛri yɛn, yɛn Nuɛri yɛn. Kɔn nɛy ti te nhial guami kɔ kɔn nɛy te dhith Riek Machar. Mɛ ji̱ raa Riek Machar dhatu. Fuck you and fuck Riek with you. Ji̱du, ji̱du ci lu nhiali. Ji̱du ci lu nhial. Ni Riek Machar te mi lu mi ca muɔr ca näk ɔ ni ŋuci jek ti nɔni. A jɛn ji̱du kuɛ na ɔ ni. A bi jiɛl mi jiɛl ŋa̱c mi waŋ kɛl mi cɛ rɛ gua̱n a Riek Machar. Ciɛ ji̱du, ran kɔaarɛ din. Liɛl ɛmɔ dɔŋ ma thin mi yɛ go̱o̱n kɛl rɔ. I̱ liɛl go̱o̱rɛ bɛ liɛl ɛ päl ɛ la bɛ liɛl ji̱du. Ɛ yɛ lar nɛ mɛn yɛn Nuɛri Riek Machar. Mi cia go̱r nɛ, mi cia go̱r nɛ to Riek Machar bi ca bi kueth. Palɛ Bol Brown. Bol Brown carɛ yelkun, carɛ yelkun nɔ kɛ Bol Brown. Ŋän mɔ Bol Brown ma hun kɔ. Ŋän Bol Brown yala kueth carɛ kɔ ran nɛ luek ran nɛ yɔk nɛ to carɛ kɔ kueth kɔ luɔŋ jɛ. Ŋän yelkun ba yelkun cɔ jɛl ca bi nyɔŋ ni. Yɛla di̱i̱dɛ. Yɛla is enough for you guys. Bia ben yiɛlɛ kä bia li̱w yiɛlɛ kä bia nyɔk kɛ ra yiɛlɛ. Ɛ khalas ci kɔn duth in ko̱r. Ko̱r TikTok mi go̱r bi kɔn, mi go̱r bi kɔn tɛk mɛ can duth mi ko̱r pɛy bi lɔŋ mi ko̱r, mi ko̱r in person ŋɔth yiɛl kun one by one. Yɛn ji̱ Riek Machar can ŋɔŋ lɔŋ. Yɛn Riek Machar mi ca kueth kɔn ci ɔ tɛk mi.